Amang'ana nayo nigo tokoenda ase ekaunti ya Nyamira, agwo ase ekaunti eyio bono yachakirie bene ewodi eyio erache korwa obokoreri ase emebasukano naboigo obobwene bwa bwango gose emerg accident and emergency agwo ase omoroberi oyo oba gose nyagetari eyio abagekoigorwa bene nomogavana bw'ekaunti eyio Amos Kimwomi Nyaribo Oyio orua gose oria eira y'ogochia koenekia buna ngosiira are esecta y'obochenu ase ekaunti eyio. Boigo nigo aboria abanasiasa gotiga kobeka siasa ase amang'ana y'obochenu buna tokomanyigwa nomoriki oito Job Manki. Ase enchera eyemo y'ogoikerania chiira arierete abamenyi b'ekaunti ya Nyamira igoro y'ogokinia ekerengo ki'obochenu. By end of the year or maximum 2 years this will be a state of the art facility. Nigo omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo aigora oboyia ensemo y'okorwaria abarwaire baganetie okorwarigwa kwa bwango. Ward is ready so we are here to officially launch the accident and emergency ward. Next week nafikiri mortuary inaanzwa, eh, jikoni ina, inatengenezwa, tuna expand kila department. Omoteneneri bw'enyagitari eyio Jared Aeba nateba okoigorwa oboyia bw'ensemo eyio ngochia gokinia obokoreri ase nyagitari ya Nyamira ase ase abamenyi b'ekaunti ya Nyamira gocha aroro ekero barwarete. For now we are confirming to the public that please make good use of this facility, it is yours, we will be there to offer emergency service at the time you report to us here. It is going to call on us also as members of staff to also up our game a little bit in terms of being available. Abateneneri be chiwodi mbarwa chiira komobwatesia omogavana, erinde kogendereria esecta y'obochenu. Stress as the assembly our support in matters of uh, health. And I want to assure you that Honorable Waziri, you have a vibrant team. Your Excellency, you pump more resources to this referral so that we can have more services. Omogavana bw'ekaunti ya Nyamira nagikeria chinkwana chi'omobunge o Nakuru West Samuel Arama igoro y'enyagitari ya Nyamira Referral. Hospitali ya Nyamira ambulance ile ya kupeleka watoto haina insurance, haina oxygen. Hiyo ni Nyamira. Iko mmoja sijui kutoka Rift Valley, sijui amepoteza njia, sijui namna gani, anasema Nyamira haina CT scan. Anataka kumwambia Nyamira tuko na tu CT scan mbili. Anasema Nyamira hakuna oxygen. Nyamira tunatengeneza oxygen, tuko na mitambo mbili. Ase abarai basabwa gotasoana ni siasa ase sekta y'obochenu. Hospitali ingine ndogo. Kwa hivyo kama unataka ugavana hao kazi ingine, ongea na wananchi, utoe sera zako. Mimi nilitoa sera zangu, ndio nafanya. Abantu batari tugucogotora be patient and allow the government to work. Ntuigwana ibori iya marigi atuigwete isika igakora kiege airanesi rinde gavana akore yasi Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV.